Khublei phi wi bai wi ki nongpeit bad ki nongkyrshan jong kane ka channel. Tu yoh tung kba heini. Tæ tu chitu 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 da dep. Tæ rang sah ka heini chini. Ya, sngewbha peit ya kane ka video haduh sdang haduh kut. Ya kitu ki bru kiwa pu ju thung kba lane kiwa pu ju yoo kiwa thung kba ki bru. Katæ dang phut e yoh thung im step, la jan u dep. Tæ sngewbha peit ya kane ka video naduh sdang haduh kut yoh yoo phi. Por thung le dang view ha kane ka video yoh thung im step. Next day. Da bakla ni chaw thung. Pait ni kai wi ma khlan thung. Do khlan suda hi tang khlan na lo khmat sa. Da jan ini la jan dep i thung. Katu kani da dep i. Hei kama yoo wi ka video best nang best. Sa comment da best le, comment best lang best lang comment best ba. Khublei phi chisien baroh kiwa pait bad kiwa like ya kane ka video, kiwa comment. Kyrmen u em phi hei chait hei nang. Tæ kane ka video da kut ko da thung kba da dep i ka hei ni. Tæ cha cha wi thaw na dang bun. Tæ chem ni ha ka wi ka video.